Diferente esfuerso pa haña un sosio petrolero òf un partner stratégiko pa Valero no a resultá. Esei ta pone ku e kompania ta para ta para operashon na 2009. E márgennan abou di ganashi konsiderando e merkado mundial ya no tabata rendabel pa Valero. Awor un grupo tékniko di gobièrnu a topa ehekutivonan di Valero resientemente na kaminda ku nan a atendé e prosedura ku e refineria ta siguiendo, proseduranan pa eventual desmantelashon. Asina mes, aunke e situashon ta parse poko probabel, gobièrnu ta bisa ku ainda nan no a tira sèrbètè den rin. Gobièrnu for di aña pasá a señalá e idea pa duna propósito nobo n'e área kaminda e refineria ta situá awe. I ta parse un echo ku denter di poko e palabra refineria lo no ta den e vokabulario mas ni di Aruba ni di San Nicolas. Pero algo mester pasa ku e tereno. E ora, desmantelashon ta bira e konsepto di moda. No tin ningun akuerdo n'e momento aki riba mesa, konfirmá tampoko di parti di gobièrnu pa ku Valero pa a tuma desishon ku ta sigui ku e proseso ei. Lokual ta tumando lugá ta Valero ta hasiendo trabounan internamente, preparashonnan, si akaso no tin un kompania ainda ku por bini i tin e abilidat i eksperensha i tambe e fondonan pa tuma e refineria over i por hasi un reapertura di e refineria. Pero tanten ku no tin un operador eventual, Valero ta sigui kumpli ku su responsabilidatnan segun kompromiso ku gobièrnu. Si no ta operá e refineria, ta yega un sierto momentu nan lo mester pasa e tereno bèk pa gobièrnu, pero ora di pasa e tereno bèk, e tereno mester ta limpi i kaminda tur ekipo mester ta kitá for di e tereno. Esei ta un akuerdo ku ta eksistí for di tempu di Lago, di tempu di Exxon. E mesun akuerdo aki a wòrdu tumá over na aña 89, na momentu ku gobièrnu di Aruba, e tempu ei, signatura di mep, a firma ku Coastal e tempu ei. Tin un agreement ku na momentu ku e refineria no lo operá mas, e ora ei e operador, e doño di e refineria, tin e liability, dus e responsabilidat pa hasi e tereno limpi. Den un situashon difísil pa haña un operador pa un refineria di 225.000 barí pa dia, awe Valero, komo doño di refineria, mester kumpli ku su responsabilidat. Esei ta pone nos na e situashon aktual. Nos a komprendé ku nan ta pasando dor di diferente prosedurasnan di trabou. Nan ta bezig ta di lokual mi a komprendé hasi bidding, bidding pa mira ken lo ta kompanianan ku lo por asistí nan, lo por kontraktá pa hasi e trabou aki. I ban komprendé esei ta un trabou ku nan ta hasi lokalmente i internashonalmente. I na tur momentu nos tin un akuerdo ku Valero ku tanten e momentu ei no a yega, e opshon, tur opshon ta keda abrí. Despues ku e refineria a para operashon na 2009, Valero a start e plantanan bèk na 2011. Pero no a tarda muchu ku kambionan riba e merkado di krudo i e dinámika di refineria a hasi poko faktibel pa un ganashi representativo pa Valero. Gobièrnu ainda sinembargo ta habrí pa kualke eventualidat. Nos ta respetá e proseso ku Valero ta ganando, esei ta nan obligashonnan, nos ta respetá esei, pero semper i kuando ku tin e opshon ainda ku si tin un refineria òf un kompania ku manera mi a bisa por habié, ku Valero mester ta habrí p'esei i gobièrnu sigur sigur ta habrí p'esei. Lástimamente mi tin ku bisa Te awor ki nos no a haña un kandidato ainda ku por a pasa e liña di fin ei ku por tuma e refineria over. Den otro palabra, sea e refineria ta bende e henter e operashon i si no ta desmantel'é i hasi limpi. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.